Mulungu wathu wakhala kumwamba zikomo chifukwa cha tsiku limene Mulungu mwatipatsanso. Munali nafe usiku uja pamene ali ngati mtembo. Mulungu mwatetezera usiku wonse uja kuzoopsa zambiri zimene zimachitika usiku uja. Taonani mwalola kuti kuzofika nyumba yanu kudzamva mawu anu. Tikufuna mutsekule mitima yathu kuti iyo zimene tidzamva malo ano chidzakhale kunsi kwa mitima yathu ndi kubereka zipatso koma zoyenera. Amene tiyamba muyambe nafe mpaka wake. Amene ali njira mwafumise ndinu kuti tikhale bere limodzi pa mpingo pano. Mu dzina la Yesu tikuyamika. Amen. Leronso tsiku lina limene Mulungu watipatsa kuti tiphunzireko za ubatizo. Wiki yatha timayang'ana za masakramenti, ndipo kodi ndi masakramenti angati amene Ambuye wathu Yesu Khristu anatisiyira, amene mpingo timafunika tizichita? Ndi ati masakramenti amene Ambuye anatisiyira tiziyankhana ndi chiphunzitso ndi za wiki yatha zimenezo. Ndifuna ndizidziwa kwa inu, ndi masakramenti ati amene Ambuye anatisiyira? Akuti alipo awiri okha. Amayi Tembo mungatchulepo limodzi mwa awiri amene tinaphunzira wiki yatha zija, amene sanaphusa nawo nyumba. Akuti masakramenti amene Ambuye anatisiyira ndi awiri okha. Timafuna mutchulepo mwa limodzi pa awiripo. Simukuwadziwa? Akuti sakuwadziwa. Ali pamene akuwadziwa kuti akutchula kwa limodzi. Mwina mukangonena limodzi akumbukira. Akuti ubatizo oyamba mwakhoza afumu. Mumaliza linalo? Akuti aibe sakudziwa. Chabwino lina ndi chani? Lomaliza Amerisa. Amen. Bwana mwenye mucho limodzi losa simukulidziwa. Munabwera uyata? Simunabwera? Mulingani mami sana bweleso uyata. Chabwino lomaliza alisakuzochula. Mgonero. Zimenezo zikhale m'makutu mwathumu, chifukwa ifenso ndi masakramenti awiri amenewa amene fe timagwiritsa ntchito pene kwa akhulupirira. Ndiye inuyo muzikanika kudziwa imene mumachikhulupirira ine. Zoopsatu izi. Chabwino musunge. Tinanena kuti masakramenti alipo awiri, zikusiyana ndi masakramenti azathu ena amene ali nawo akuti amakwana ka 7 mpaka nawo. Amene wamati kuli loyamba abusa amalija akatolika chamalija kudzoza, akuti kuli lakudzoza, laukwati, laulimbitso, zambirimbiri. Komano tikatengera malemba athu awoyera mulibe zinthu ngati zimenezo. Ndeno ifeyo timatsata zokhazo zimene Ambuye wathu Yesu Khristu anatisiyira. Ndeno lerono tiona pa ubatizo tinaona masakramenti ulendo oyamba uja. Ndeno timaona pa masakramenti timadali kwa awiri. Ndeno lero tsopano tioneno sakramenti la ubatizo. Ndeno akunena kuti ubatizo ndi sakramenti mwina mutu 28 mungokumbutsa buku ngati ili. Mutu 28 mutu 28 kapena kuti tsamba 59. Ubatizo ndi sakramenti la chipangano chatsopano ndipo linakhazikitsidwa ndi Yesu Khristu. Osati longovomereza uyo amene akubatizidwayo mu mpingo ooneka ndi maso, komanso kuti kwa iye chikhale chizindikiro ndi chisindikizo cha pangano la chisomo. Zakuluzanitsidwa kwake ndi Khristu, kubadwanso mwatsopano, zachikhulupiriro cha machimo
ndiponso kudzipereka kwake kwa Mulungu kudzera mwa Khristu Yesu, kuyenda mmoyo watsopano, sakramenti lomwe malingana ndi Khristu polikhazikitsa likapitirizidwa mu mpingo wake mpaka kumapeto kwa dziko lapansi. Apanso akungofotokoza kuti ubatizo ndi sakramenti limene tikuliona mu chipangano chatsopano ili, ndipo akulifotokozanso kuti linakhazikitsidwa ndi Yesu Khristu amene anakhazikitsa sakramenti la ubatizo ndiye Ambuye wathu Yesu Khristu. Ndi chifukwa chake mwina timamva anthu ena akupezeka ali ndi masakramenti opitirira awiri. Chifukwa chani? Adapanga ndi munthu akhoza kumanga kuganiza tipange ichi, koma zimenezo siza m'Baibulo. Komano sakramenti lili ndi lopambana. Chifukwa chani? Amene analikhazikitsayo ndiye mpulumutsi wathuyo, osati munthu wina amene tingamtenga ngati anali woyera kwambiri ndi kukhazikitsa chinthucho, koma ndi Ambuye wathu Yesu Khristu. Ndiyeno sakramenti ilili limaonetsera ngati chizindikiro pamene munthuwe wapulumutsidwa. Ukuyenekera kuti ukhale ndi chizindikiro kuti iweyo ndiye wambanja limene lopulumutsidwalo. Chifukwa ubatizo tuli kunena apawo ndi wa anthu amene iwowo atembenuka mtima, anthu amene apulumutsidwa. Ndi iwowo kuti apulumutsidwa akubwera tsopano ku ubatizo ngati chizindikiro kuti iya uyu ndi wa nyumba iyi. Tiyerekezere tikamafuna kugula chinthu mu shopu, chinthu chija chimakhala ndi chizindikiro silu pa Chingereza amatero. Ndeno tikaonetsetsa silu ija ndi choti chimonetsera umwini mwachidule kuti chakudya ukudya ichichi idapanga kampani yakuti. Mwina kampani inali kuti ngopanga mwachibwanabwana ikhozopeza kuti mwina nkhani imeneyo imavuta ndithu mwachitiranji zinzathu. Chimodzimodzi ifenso tikapulumutsidwa pamabwera chizindikiro tsopano chimene ndi ubatizo, kukupangani inuyo silu kapena kulipanga silu kuti ifeyo ndife abanja inu. Zimene zimaonetsa kuti ngakhale Satana amakhala alibe nafe gawo, chifukwa ifeyo tili ndi chizindikiro chake choti ndife opulumutsidwa. Ndeno ndime imeneyo ikufotokoza zimenezo za ubatizo. Ndikupita pa ndime 2 mutu 2. Mu sakramenti lililonse muli ubale chinthu chimene chimafunikira pamwambo wa sakramenti la ubatizo ndi madzi. Pamene munthu amene waphunzitsidwa mawu a Mulungu ayenera kubatizidwa m'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera ndi m'busa wa uthenga wabwino yemwe wayitanidwa ku ntchitoyi movomerezeka. Ndeno apanso akutiuza chinthu chimene chimafunikira kugwiritsidwa ntchito kuti ndicho madzi basi. Palibenso chinthu china chimene tingagwiritse ntchito pa ubatizo choposera madzi. Komanso akufotokoza kuti mwambo uwu ukufunikira kuti uyendetsedwe ndi m'busa amene ndi wa mawu oyitanidwa movomerezeka. Ndeno ndili ndi funso mwina, kodi palinso kutheka chinthu china chimene chimagwiritsidwa ntchito pa ubatizo kuposa madzi, chimene mwina enafe tidachiona? Mwina umene tayendako tikamaona kuti akupanga, kodi chilipo chimene anthu ena amagwiritsa ntchito choposa madzi? Palibe? Akumwa kuti palibe? Kukonde majoko wake ndena manyamuko nepera kuntsingi. Chabwino akutero kuti ena anamanyamuka koma madzi omwewo. Chabwino ndimaona ngati mwina pali zinthu zina zimene ena amagwiritsa ntchito azitenga mafuta urani. Chabwino ngati madzi omwewo zikomo. Nkhani yake ndi imene chimene chimafunikira pa ubatizo ndi madzi. Palibenso china chimene chiyenera kugwiritsidwa ntchito kuposera madzi okha. Palifunso?
palibe. Ndikupita mutu 3. Afusafuso labwino afu akuti mwina munthu akuyira chifuniro cha Mulungu koma no munthuyo sadabatizidwe akuyesetsa ndithu munthuyo kodi ndi kuti munthu akang'alira akapulumuka ndeno mwina sadayankha zangani kana mufunsa kuti kodi munthuyo wazindikira kuti wakupulumutsidwa kapena wakhala nthawi itali bwanji. Chabwino funso ndilimene lakuluakulu funso ndilimene lakuluakulu Samuel Manyumya kule munhu mwina akamkulu Yesu Kristo amabewa afa baliza sadakani oho lilowe kumenewe lilowe ngati kumenewe Mwina funso lomwelo likhoza linaso kuti kodi ubatizo umapulumutsa munthu. Akutero chabwino akutero so chabwino famino kaoka ndiyamba kuyankha kutenga ndimene afusira afumu ndimene labwera funso ndimene ndeliziya tiziona ndithu ndikuona ngati kuti toyamba tikuphunzira za ubatizowa tikufuna tiudziwe kuti ubatizowo nchiyani, kodi ubatizowo bwera nthawi ili, kodi ubatizowo ndofunika bwanji. Ndiye sinangapotera nkhanga lilolera zakumusi fusolo ndiye mwina limboliyankha pamapeto bwanji tikaona zili kuzi. Okay, 100 basi likhoza liyankha kumaliza. Sifozwezekera lolera zakumusi kumwina mukokwire Ekanena kumaliza kudila yankhindo funso lawolo. Chabwino ndeno ndimafotokoza kuti okay chabwino kusolinaso limenelo akuti pali ubatizo omiza ndi ubatizo umene timapanga ife tizilife ndeno kodi weniweni uli ubatizo funso limenelo tilisungeso likubwera akwana awiri ndikuti tiyankha ndithu pali lina ngati lokhusana ndi pamene ndawerenga pati kuti ofunikira ndi madzi pa ubatizo palibe lwa tipite pa mutu 3 pamene akunena kuti kumiza munthu m'madzi sikofunikira koma ubatizo umachitidwa moyenerera potsanulira madzi pa munthuyo. Kumiza munthu madzi sikofunikira koma ubatizo umachitidwa moyenerera potsanulira madzi pa munthuyo. Apaso akungofotokozera kuti anapasisa maubatizo. Choyamba apa kufotokoza kuti ubatizo weniweni ndi ubatizo umene timati sprinkling kuti ndikukubatiza dzina la Tate mmene muja ndiye ubatizo
koma kuti kumiza sikofunikira kwenikweni. Nde ineyo ndidapangapo zimene zonse chimene kwambiri amathawira pomiza madzi paja amatenga mawu oti baptism aja sichigiriki nanga, ndeno akamalondola mawu awawa a baptism aja ali ndi baptism imene akuti ndi immersing kumiza, ndeno akamatanthauzira nokupomiza paja amanena kuti ya koma nkhani yayikulu pobatiza tani imizani, komano mawu awawa pamakhala masitandi awiri, ndeno ndifuna kuti kwinaku abusa anikirepo abusa kwinaku anikireponso kulengera ndi mmene anthu awawa amatani amachitira, chifukwa ubatizowu udayambika mpaka nthawi kumachitika zambiri imene zimachitika, ndeno kuti fotokozerapo. Nikiwina mwachidule welenga mavesi ali mosiwe gavinanga tolipandira bwinopo Hebrew chapter 9 verse 10 maso 19 reveza 22 avenalitije watantolevea Hebrew chapter 9 verse 10 popeza akhala zoyikika zathupi zokha ndi zakudya ndi zakumwa ndi masambidwe osiyanasiyana oyikidwa kufikira nthawi yakupozanso. Ipitirire. Kumbe imene ndingaipanga ndalaini ndi yankhani ya masambidwe osiyanasiyana. Nthawi imeneyo kalero ubatizo umachitika mnjira zosiyanasiyana, sikuti ubatizo udali omiza okhayo, udalipo inde koma sikuti udali okhawo. Ndiye azathu amafuna tikhulupirire kuti ubatizo ngotani okhawo omizawo udalipo koma sudali okhawo, komanso sudalisa amachita zimene zonse amachita zokhazo ayi. Kunali masambidwe osiyanasiyana. Ndiye tapita ni ku 19 ukalekeza 22 chapter yomweyo verse 19 ukalekeza 22. Pakuti pamene Mose analankhulira anthu onse lamulo lililonse monga mwa chilamulo, anatenga mwazi wa ana ang'ombe ndi mbuzi pamodzi ndi madzi ndi ubweya wofiira ndi hisope nawaza buku lomwe ndi anthu onse. Nati uwu ndi mwazi wa pangano Mulungu adakulamulirani, ndiponso chihema ndi zotengera zonse za utumikiro anaziwaza momwemo ndi mwaziwo. Ndipo monga mwa chilamulo zitsala zinthu pang'ono zosayeneredwa ndi mwazi, ndipo opanda kukhetsa mwazi kulibe masuka. So ikamba nkhani imene nthawi imene Mose anthu anali ngati kuvomerezanso pangano, ye adatenga mwazi natani nawaza, adawaza mwazi adawaza mwazi pa anthu aja. Mfake mipingo ina ubatizo omwe wapamphumiwe amangowaza chonchi kusonyezera ngati zimene adachita Mose apa kuwaza mwazi pa anthu waja, sikuti anthu aja adalowa mwazi uja koma adawaza. Nde izizi ndi simbo chabe, chizindikiro chabe cha zimene zachitika mkati mwa munthu, koma kuti tizinamizana nkumanena kuti ubatizo ndi omiza okhawo ndeti tunama. Omizawo udalipo choka kalero koma sikuti anthu amagwiritsa ntchito okhawo. Izizi zidangobwera mmene akunenera mtsogoleri kuti
anthu ena powerenga mawu oti baptizo kumanena ngati kuti amatanthauza kumiza. Ayi, olo baptizo yo Greek yo lati litsate bwinobwino sikuti imatanthauza kumiza kokhali. Pali matanthauzo ambiri: kumiza, kuwaza, kuthira. Baptizo yokhayokhayo fake mawu aja olepa kuti masambidwe osiyanasiyana ndi amene akuyimira ngati mawu oti baptizo. Koma kuti linene kuti baibulo limanena kuti ubatizo ukhale womiza okha, tinamizana. Mwina nkhani imenenso ndingathe kupangalifa ndi ya wamkulu wa ndende uja Philip. Akuti atakhulupirira Paulo adatani adamubatiza iye ndi chani? Ndiye mafunso kuti kodi madzi ake adakambatizirako? Adapita ku mtsinje? Sadanene kuti ku mtsinje. Sadanene kuti ku mtsinje. Iye adamubatiza ndi apa banja ake. Nthawi yomweyo kundende komweko kadacho kundende kupita ku nyumba kwake kwa munthuyo kukamubatiza komweko. Ndiye mkhozi woti ubatizo wake unalotani. So zonena kuti ubatizo ndi omiza okha sizoonani. Ndi ubatizo silinganene kuti ife aulakwitsa ya. Kwa ubatizo chinthu chochikulu choti chigwiritsitse ananene akuyamba paja uchitike ndi chani? Madzi. Zoti kaya madziwo ngamkapu, madziwo kaya ngamumtsinje, madziwo kaya ngakuti icho chikhalidwe chakumpingo kwanu. Koma zoti nene kuti ubatizo oyenerera uchitidwe ndi madzi odzadza mtsinje, ayi talakwa ndeti lunama. Koma ubatizo uchitike ndi chani? Madzi. Gandi amkapu, gandi amotani, zilibe kanthu ndi chikhalidwe chakumpingo kwanuko. Musanene kuti baibulo limanena zakuti. Kwa baibulo silikamba za njira imodzi yoti ya ubatizo kuti mumize ndeti ubatizo ndi umene weniweni. Sizoona. Nkendisire kumwe. Chabu, pali ena amene achita manga. Okay, palibe. Komanso mune chitsanzo chine machitidwe paliso ndime machitidwe chapter 2 verse 41. Yeah. Nthawi imene Petro adalalikira uthenga wabwino akunena kuti anthu 3,000 anatani anabatizidwa. Okay, anthu amene adatembenuka 3,000 adabatizidwa. Nde adapita ku mtsinje wanji. Okay, funso limene kuzokhala munthu mmodzi anthu 3,000 mwatere inokungoganiza mwina Petro adangopanga zimene Mose adapanga waze Chifukwa paonera kuti pamenepo iwo amene analandira mawu ake anabatizidwa ndipo anaonjezedwa tsiku lomwelo anthu okwana 3,000. ya mwaona tsiku lomwelo nthawi yomweyo ndi anthu 3,000 alatendeka ku mtsinje akuluakulu. Kufunika kunyanja. Petro yekha apapa ndi adabatiza. Mwaona. So ahindiro ndakawerenga mavesi enawo atithandizira ndithu kupetsa bwinobwino ndithu nkhani imeneyo. Yes. Oh, ndembo mfusa fuzo. Unewe? Mayesu basoka. Bwana Yesu adamira. Kuna Bwana Yesu adamira. Yafauna ngasema kuti Miza. Adakambatiza. Osoluka miza. Yesu Adakambatiza. Osoluka miza. Yohana adakaliza Yesu. Chimene chimavuta afumwe kanema ija ya Yesu imaonetsa kuti amumiza chonchi. Amangobanga ngulu yo. Maona koma tidzora amene uja si Yesu yajasewero anthu adampanga meneja amene adapanga chimene chija ndi anthu amene amakhulupirira kuti ubatizo ngomizawo. Maona
koma zoti nthawi imeneyoyo Yesu adamutero komanso amene adapitako ku mtsinje wa Yorodanoyo aona kuti madzi ake sadusa kumene amabatizirako awati madzi akadutsa umumwe ndeti ndiwochepa awati ka 2 inches kanchani how deepest yake ya mtsinjewo ndeti kati umira munthu ungamire m'madzotero faka kuti zamabatizoze ndi masambidwe osiyanasiyana imene anakambira verse ija tinawerenga ije imene itanthauza kuti mwina ubatizo womizawo udalipwe koma sikuti udali okhawa komanso sikuti ndi umene amati aliyense azipanga izi koma udalipo komanso tikati tikampika ukulu ubatizo umene adachita Yesu ubatizo wa Yohane ndi ubatizo timapanga lero ndi osiyana zafunika nthawi ine zoya nkhani yake ndi imeneyo afumu kusipano labwino ndithu inde mmalidi Yesu koma amene unyasi Yesu adachita tafimeja Mel Gibson kunganira bwanji ndadendadendadendade si Yesu ali ndeno chimeneyo tiziki tikamonera chinthu chimene chacho izo tisikuti Yesu oyo ndi uyuyu ayi tosetu ano sikuti tidamonako Yesu pa chithunzi ani kudali kulibe tikamamve zojambulira zikudali kulibe ndeno ujayo sikuti ndi Yesu ndeti kamona kuti achakuona kuti akumiza ndikuti koma limene ayi tione kuti amene akupangawo ndati iwo amakhulupirira ziti iwo ngati amakhulupirira zomiza amiza ife tinatira panga yathu ife timakhulupirira sprinkling tikapanga sprinkling ife ndiye standi yathu sitingakapanga yayenawo yayi ndeno kwambiri ubatizo akamba kuti ndi masambidwe osiyanasiyana ndengati ndi osiyanasiyana wina kuzokhala kugwira china wina kugwira china koma nkhani ndi yani ubatizo ndifake sitingati poti timachita ichi nkunena kuti inuyo muchitachi cholakwika nkhani ndioti kuti muchitazi nzimene zili mmawu ngati mmasambidwe mwasankha yawa ndi kuti nochita namene mwasankhawo osanozayala kuti inu ndiye mulakwika ndi kuti wadiwa tipa chifukwa khangatiwa bweresa zako mmawu muja choti mulibe mangofuna ningoongelera kuti chifukwa chakuti kuli ziphimitso zimene ziona kuti zosalondola zimene ziona kuti zachita changu kuthamangira kwa anthu masuwayi anthu ambiri maganizo awo adasintha koma tikatengera limene bhaibuli lankulira limene mapetsera dzulo amene athauzira za ubatizo adadzafunsa mkulu nake mbulungu adane kuti ubatizo amene kuti zichita akuluakulu okhoka ndiye vesi imene idawerengedwa I think in Acts chapter 16 verse number 15 imene amafotokoza kuti atakhulupirira adabatiza nawo mabanja awo omwe ndezimene zidandipangitsa kuti wakati banja ndikuti mapezeka vana mapezeka sowakulu kodi mwana kakhala kakamize m'madzi zikafa zidamphundiphunzitsa kuno kuti chiphunzitso chachilendo chidathamanga kusiyana chiphunzitso chimene chili choyenera kuti anthu achitenge ndeni mafanane kuti ubatizo woona weniweni ngakuti umene woyenera kuti udapangidwa poti kuchokera umene mulungu amalankhula ndi Mose kuti uyenera kuti utsameze ndipo pamene tiona kuti pali statement imene mulungu akupanga anthu kuwapanga kuti abwere pamodzi kumayenda nawo paine sindapeza kuti Abrahamu walalikira mu chalichi chomwe koma Mose aoneka kuti wambapo kugwira ntchito imene mulungu adawaa imene noyipetsera ine pamodzi ndeni mafuna nene kuti ubatizowo ukhoza kugwiritsidwa ntchito molingana ndi mmene akumvera ndi mmene akuwerenga koma chilungamo choona nchakuti ubatizo mugwiritsidwa ntchito ena ndapha posopena paka padakugwiritsa ntchito ngati moto zimene zoti zofuna kuzifufuza kuti nzetu kuti zoona zindokere zezi ndeni mafuna nene kuti ubatizo ndakuti ndi imene yomwe imira pasitanga baibu osiyanasiyana ifaka kuti adapanga indicate kuti amamizika tsono nkuri chifukwa chokuti anthu ambiri andinamvera kwambiri akusacha akutamane kuti ingake anthu ambiri akukhulupirira kwambiri zinthu zimene sizachikozedwa adangogalukira wangotenga kuti anthu kuyena nione kuti aipere zichita izi anthu panakapita zambirimbiri ndeni mangofanana kumbali yaubatizo kuti ubatizo ndakuti ufunika daliyesa amene banjalo ndokhulupirira ndodaliyesa batizo ndeni madokoti kaponda mmene olili akanye mulama njani wamiza
Augwira mpuna. Komanso chachikulu pene zizo pa ubatizo ntonena kuti zimachitika ngati iweyo wakhulupirira. Yes. Ngati iweyo ndiwe opulumutsidwa mpamenepo pamabwera ubatizo. Nde kwayo pachandakamba kuti ubatizo ndi chizindikiro chabe chimene chikuti zimene zachitika mkati mwawo. It's a seal imene imonesa kuti pachitika chakuti pa iweyo. Ndinu choyamba ifeyo kukambirana chizikhala chipulumutsocho. Kodi iweyo dabali udapulumutsidwa titamalero bwana. Omonse tizipanga za chizindikiro ichi pamene chofunikira ndi choti kodi iweyo wapulumutsidwa. Titamangana ka imene. Chifukwa ubatizo kubwera pamene munthuwe wapulumutsidwa. Subwera usadapulumutsidwe ndipo khapo kale malamba kuti kwa ana amene amakhala nali mu pangano lathu zimene ndikufuna ndiziwerenge apa ndikupita ndime ya musiyo ikunena kuti si okhawo amene avomereza chikhulupiriro chawo ndi kumvera Khristu komanso ana akholo limodzi kapena awiri onse omwe ndi okhulupirira ayenera kubatizidwa. Apanso akukamba zionera kuti si okhawo amene oti akhulupirirawo komano okhulupirira anje amatokala ali ndi ana awo ang'onoang'ono oti anawo sanazindikire ndawo kamba kuti umatha kuatenga ana amenaja ndikubwera nawo ku tchalitchi kuja kukabatiza kodi anawa mukabatiza chifukwa chake chifukwa chanena kuti ndi pangano tikuchitali ndiye ngati ndi pangano tikuchitali sizingathekere ndizipanga pangano mwana wanga ndamsiya kunja kwa pangano sindaganize bwino ndimtenge mwana wanga uja adzapanga nawo pangano lino iye sakhale nawo mu pangano limene lupanga pano la chisomo umene ndi ubatizo. Mune tikhoza kuona kale lija Abraham pamene apanga mdulidwe samanena kuti poti iweyo ndiwe wamng'ono iwe ndiwe wamkulu koma mati aliyense kandiwe wamng'ono kaya anali wantchito wako iweyo kapolo amalona mucha mu mpangano. Ndeno ifenso chimodzimodzi timatenga ana athu kuabweretsa mu mpangano chifukwa chani tiona kuti chofunikira kutero kuti anawa atakhala mu mpangano labwino kwa mpangano labwino lopulumutsa limene ndi lopulumutsa ndenso ungamati iweyo lowa mu mpangano iwe kudikire nthawi yako ayi ndikuti sindaganize ndeno apa ukamba kuti timayeneranso kutenga ana athu ndifuna yakerekera kutchalitchi kumeneko mumalonjeza ndinu makolo chifukwa chani inuyo makolo kapena ifeyo makolo ndamene makhali kulonjeza malo mwandani mwanacha ndeuti pakuoneka ina chakachola kuika pa mwana uja sikuti akaloza mwana uja iwe wakacheka ntchito yako ndichifukwa matengabe anawa aloyena mu pangano ilili koma alowa malo mwa iweyo chifukwa iwe ndamene umalonjeza kulonjezera mwana wang'ono uja titude ndemwina palifuso ndamanga so tikuona muri wedei amene tangofika kumene kabuwa muri wedei tukambirana za ubatizo ndikupita pa 28 pamene akunena kuti ngakhale lili tchimo loopsa kunyoza kapena kunyalanyaza lamulo ili komabe chisomo ndi chipulumutso sizinalekanitsidwe ndi sakramenti ili kotero palibe munthu angabadwe mwatsopano kapena kupulumutsidwa popanda ichi kapena kuti onse amene abatizidwa mosakayikitsa ndi obadwanso mwatsopano ngati ubatizowo wachitika movomerezeka ndi mwadongosolo la Mulungu. Leno apa tsopano akukamba za mwina anthu ena amene amaona kuti ubatizowo wosafunikira amene amanyoza kapena kunyalanyaza pa ubatizo akukamba kuti lili tchimo loopsa ndithu ngati tilinyalanyaza kuchita sakramenti limeneli lili tchimo ndithu limeneli ngati tilichita ifeyo mosayenera koma akunena kuti komabe chisomo ndi chipulumutso sizinalekanitsidwe ndi sakramenti ili kotero palibe munthu angabadwe mwatsopano kapena kupulumutsidwa kopanda ichi kutanthauza kuti iweyo munthu sunganene kuti ndiwe obadwa mwatsopano ngati sudabatizidwa chimene ufale ngora mumvetsetse pamenepo
tikunena kuti ubatizo ndi chizindikiro. Chizindikirochi chikubwera pa munthu amene wapulumutsidwa, chifukwa chizindikiro ichi chimaonetsera umwini kuti koma awa ndi akhola ili. Nde awawa kuti akhale akhola ili pakufunikira chizindikiro. Nde chizindikiro yake nchiyani? Pamene abwera kubatizo tsopano. Inu kukubatizani amakhala ngati akweka ndi chidindo ti pitani uku. Mukabatizidwa ti mwapita uku. Ndiye pala anthu ena amene amanyalanyaza ubatizo amaona ngati kuti ayi izi ziyayi. Koma akuyamba kuti chani? Koma kwa anthu amene apulumutsidwa akufunikira ndithu akhale ndi chizindikiro ichichi nakhala akhola la Ambuye wathu Yesu Khristu. Tisakhale anthu amene tinyalanyaza sakramenti la ubatizo. Chifukwa akuti kuti limeneli kotero palibe munthu angabadwe mwatsopano kapena kupulumutsidwa kopanda ichi. Ndipo kwakukha zachitika mwachitsanzo uja anakhomedwa pa mtanda uja. Kwa iye uja anangokhulupirirapo mpachi faina lichigaweka. Iye uja anakhulupirira pa mtanda pompachi. Ndiye sakanena kuti Ambuye Yesu titsenekaye pa mtanda pano mukandibatize. Ayi. Kunali kuti kwathakale. Pamene anangoti iweyo lero lomwe lino ukakhala ndini kuparadiso. Ndiye sikuti ife tingafanane ndi iye uja. Ife tili ndi nthawi yapo. Yambirimbiri yorokhoza kukhulupirira, nkuphunzitsidwa, nkubatizidwa. Ndeno choyamba tizindikire kuti ubatizo ukubwera kwa munthu amene wapulumutsidwa. Ukubwera chifukwa chani? Ndi chizindikiro. It's a seal pa ifeyo. Mwina pali funso ndisanapite gawo lomaliza. Palibe? Mphamvu ya ubatizo sionekera nthawi yomweyo pamene ukuchitika ayi. Komabe pogwiritsa ntchito bwino lamuloli, chisomo cholonjezedwa sichimangoperekedwa chabe ayi, koma ndithudi chimaonetsedwa ndi kuperekedwa ndi Mzimu Woyera kwa osankhidwa kapena makanda monga chisomo chake chili, mogwirizana ndi uphungu wa zofuna za Mulungu mu nthawi yake yoyikika. Ndeno apanso tsopano akungofotokozera kunena kuti mphamvu ya ubatizo sionekera nthawi yomwe pamene ukuchitika ayi, komabe pogwiritsa ntchito bwino lamuloli, chisomo chowonjezedwa sichimangoperekedwa chabe ayi, koma ndithudi chimaonetsedwa ndi kuperekedwa ndi Mzimu Woyera kwa osankhidwa kapena makanda monga chisomo chake chilili, mogwirizana ndi uphungu wa zofuna za Mulungu mu nthawi yake yoyikika. Ndeno apa choyamba munthu wakhulupirira. Munthu uja pamene wakhulupirira mwamphunzitsa mwamutenga tsopano ndi kumubatiza. Ndeno munthu uja pamene mwambatiza paja sizingaonekera chifukwa chani? Amakhala akadali mwana. Koma pamene ali kusonkhana nafe kapena ali kuchitabe ndi mawu ake kwa nthawi zonse kumakhala pamodzi ndi anzake, ndi pamene akufotokoza kuti zimadzamba nokuonekera tsopano. Mzimu Woyera umakhala ukufika pa iye. Mwina timaonera kanema wina wake fe, mwina azimayi asadaonereko. Panali mkulu wina amene anazi zoti watembenuka mtima. Ndeno munthu uja anali ndi vuto la ndewu. Amakonda ndewu zedi. Koma iye uja atatembenuka mtima amachita bezilizo zimene zija. Komano patapita nthawi panapeza kuti munthu uja watani wasintha ndithu, wasintha. Chimodzimodzi ngati ubatizowo akuti ntchito zake kapena zimaonekera ndithu patapita ndithu kanthawi kuti waphunzira mawu aja. Mzimu Woyera uli pa iwe, mzimu umene umatiphunzitsa nthawi zonse kutikumbutsa mwina kuti sisakwiyekwiye. Ndi ntchito ya Mzimu Woyera ngati imene timamvera mawu ake aja, ntchito za Mzimu Woyera. Ndiye kuti simati pamene watembenuka nthawi omweyo, komano ndi ka process kamene akukamba apa. Ndeno ukabatizika munthu si nthawi yomwe ukubatizikayo kuti basi ndiye kuti chonse chikhala bwino. Yembekezera tikuzika kuwana ndi mavuto amene amachitika moyo wanu. Koma pakapita nthawi tsopano umakhala kuti ukubwera no mu line imene umayenda
mmene mulungu akufunira. Ya ndeno mwina palifunso pamenepo ndingowerengera lomalizayo pamutu 8 po akunena kuti sakalamenti la ubatizo liyenera kuchitika kamodzi pa moyo wa munthu. Sakalamenti la ubatizo limafunika lichitike kamodzi pa moyo wa munthu, sitichita kawiri, ndi kamodzi. Ndiye mwina kutheka pali ena amaluka choka uku wapita uku mudabatizika ayi kuna tiubatizanisa sima mulungu amene achi, koma chimene amafuna chani ubatizo ndi kamodzi. Ndichifukwa ifenso kuno munthu ukabwera udabatizidwa ukana kuti eya timangoona kuti uchokera kuti kodi umagwirizana ndi mmene chitira ife. Tikatero timangokuphunzitsa mawu tsopano kuti koma tsopano ku timatero zikatero zatha. Ndeno apa ndikhoza kufunsa amene ali ndi ndemanga ndisadatseke timve funso la afumu lija la yuku layankhidwa amene ali ndi ndemanga ziko. Alibe ndemanga afumu kusojela theka layankhidwa kapena ose chabwino ayi nanga pale amene ali funso isanatseke nthawi yake ndiyomwe ndithu. Chabwino tithokoze chifukwa tinali mu nthawi imeneyi yachiphunzitso komanso taphunzira za ubatizo. Tiyeni tizisunge makutu athu chifukwa tiyembekezere tizikumana nawo anthu na amatifunsa zimene ena timakanika ngakhale kuyankha kumene. Ndeno please tizisunge zinthu zikhale makutu athu. Tiye tipemphere mulungu athu okhala kumwamba zikomo chifukwa munali nafe pamene timayamba mulungu chiphunzitso chathu cha ubatizo. Mulungu mwatiphunzitsa zambiri koma ndizoti kwatokha sitingathe kuzisunga. Zikufunikira mzimu wanu umene ukhoza matikumbutsa nthawi zonse. Pamene tili kupitira program yathu mukhale nafe mpaka na pamapeto. Amene adzayima kutsogolo gawa mawu anu mudzozeni ndi mzimu wanu ayankhule zakumwamba. Mu dzina la Yesu tapemphera ndi kuyamika, amen.